ja sam pravoslavne vere, pa me zanima da li je dozvoljen brak između čovjeka koji je pravoslavne vere i ženi koja je muslimanka. Nije dozvoljeno. Ne postoji situacija u islamu kada je dozvoljeno ženi muslimanki da se uda za čovjeka nemuslimana. Kada je u pitanju obrnuta situacija, muslimanima je dozvoljeno da ožene dvije vrste nemuslimanki, katolkinju i židovkinju. Za njih Kur'an kaže ehlul kitab. Muslimanima je dozvoljeno da ožene žene ehlul kitabike koji su moralne i čestite. I da ostanu pri svojoj vjeri. Iako smo rekli da je to bolje svakako izbjegavati zbog praktičnih razloga. Ali ako bi neko oženio, ne možemo kazati da je uradio nešto zabranjeno. Kada je u pitanju žena, ne postoji situacija kada se žena može udati za nemuslimana, udajom za nemuslimana, znači ona čini veliki grijeh i svaki intimni kontakt sa tim čovjekom je blud i nemoral.